Ok. Juist. Ja. Bueno. Ok, nos ta pasa ku nos ruman Papu Rey. Bueno, rumannan di mi parti un bonochi na tur hende ku a hasi akto di presensia awenochi den e Zoom meeting aki. Manera ku nos mes sa e dianan aki nos a bini ta enfatisá riba e mensahenan di e tres angelnan, ya kual Beibel ta yama nan e evangelio eterno, e bèrdat presente pa e tempu ku nos ta biba aden aki, di kual ta sumamente importante segun ku nos ta yegando na final di e historia di e mundu aki. Ta e mensahenan ku eigenlik lo determiná destino final di tur hende. Pues, e ta e ta e ta konsehabel pa nos por pone atenshon na e mensahenan aki, pa nos por komprondé e kontenido di nan i pa nos por komprondé unda Dios ke hiba nos ku e mensahenan aki. Ya, e mensahenan aki ta mensahenan di suma importansia, na mi asta bisa nan ta indispensabel. Si nos ke penetrá drenta den e Reino di Shelu, e mensahenan aki ta e mensahenan ku Dios a apuntá pa asina ei ku manera hende ta risibí nan, ya, esei ta determiná su destino final. Ke mende no tin otro mensahe ku Dios ta bai kompartí ku bo. Den e mensahenan aki, Dios a prepará tur kos ku bo tin mester pa asina ei ku bo por para firme pa bo por para den e huisio final i pasa ku éksito tambe dor di tur e kosnan ku ta bai ku ta bai bini. Ya? Bueno, awenochi mi kere ku tur hende durante tur e dianan ku a transkurí nos a tende diferente estudionan ku a wòrdu hasí, ok, nos a tende ku e ora di su huisio a yega, nos a tende ora ku e angel ta grita pa dun'é gloria den bo kurpa, ke men nos a tende diferente estudionan tras di otro. I mi rumannan stimá, awenochi e ora ei nos ta bai ta elaborando atrobe riba un otro mensahe. Nos ta bai elaborá awenochi riba e mensahe di e terser angel, ya. Te men despues ku e promé angel a grita, Teme Dios, dun'é gloria, ador'é, pasobra e ora di su huisio a yega. Awe tardi òf awe nochi nos ta bai para ketu na si un hende adorá e bestia i su imágen. Awor, awe nochi laga mi kuminsá bisa bo esaki fei trempan. Si bo a bin awe nochi pensando òf verwagt ku bo ta bai tende di bestianan djente grandi, kon duru e bestianan ta gruña, ku bo a bin pa skucha kiko Biden, kiko Trump ta hasi, bo ta bai keda diki desepshoná pasobra awenochi nos ta bai kue un ruta ku kisas nunka bo no a para ketu na dje, anto mas ainda nos ta bai nos ta bai delf den e core, manera nan ta bisa na ingles, den e core di e mensahe aki, pa nos mira, mi rumannan, unda Dios ke hiba nos ku e mensahenan aki. Ya? Ke men apesar ku e mensahenan nan ta papia over di bestia, imagen di bestia, marka di bestia i tur e tipo di konai, tin un mensahe muchu mas ayá ku Dios ke kompartí ku nos, ku ta muchu mas importante ku kiko e bestianan aki ta hasi. Ya? De facto, nos tin ku wak e mensahenan aki ke men di foral e mensahe aki den e kuadro di ku, ok, segun e bestianan aki ta move òf ta hasi lokual ku nan ta hasi, e pregunta prinsipal ta kiko ami ku bo ta hasi segun nan ta gruña, segun nan ta destruí, segun nan ta grita, segun nan ta persiguí i tur e tipo di kosnan ei. Ya? Pues awenochi m'a intitulá e estudio aki Ora e terser angel ta hasi un yamada pa identifikashon, ke men di pa hende identifiká nan mes. Ya? Nòmber di ken bo ta karga i na ken bo ta pertenesé? Esei ta e pregunta mas prinsipal awenochi. Ya? Laga nos disa hasi un palabra di orashon chikitu, mi rumannan. Pa asina ku nos por pidi e presensia di Dios su Spiritu, segun nos ta drenta den su Palabra, asina ku e mes por guia nos den tur bèrdat, i segun manera ku nos ta duna e bèrdat un lugá den nos kurason, ku e bèrdatnan aki nan por tin e resultado e resultado ku Dios ta verwagt, kual ta di santifiká nos, transformá nos, ya, restourá den nos e imágen di Dios, pa asina ei ku nos por ta kla ora ku Kristu bin. Laga nos resa i nos ta bai drenta awenochi mesora den e estudio aki. Laga nos resa. Eterno Dios i Señor, Awenochi nos ta sumamente gradesido i nos ta yama bo danki pa un siman nobo ku bo a duna nos. I Tata Santu, nos ta wak padilanti den e siman aki pa nos por hala mas serka di bo segun ku nos ta wak padilanti na bo pronto binida. Danki pa spar nos bidanan durante henter e dia djawe. Danki pa e solo, e stiki solo ku nos a risibí. Danki Señor pa alimento y tur cos cu bo a provee y haci pa nos. Y awenochi danki tambe pa e privilegio cu despues di tur cos nos por para ketu pa asina nos por studia un porcion di bo Santo Palabra. O Dios awenochi nos tin mester sigur sigur di comprendemento, nos tin mester di conocemento, sabiduria y inteligencia. I Señor, den bo Palabra bo a bisa nos, si nos tin mester di e kosnan aki, laga nos pidi, i ta p'esei awenochi pa medio di fe den Cristo nos Señor, nos ta roga bo pa tur e kosnan aki. Nos no meresé, pasobra nos ta hòmber i muhernan di kurasonnan, Señor, i naturalesa pekaminoso, yen yen di e tendensianan na maldat, Pero awe tardi, ta p'esei, ta pa medio di e grasia i méritonan ku nos tin den Kristu Hesus nos ta bini, pasobra nos sa ku E ta bo Yu stimá den ken bo tin goso i satisfakshon, i Señor, atraves di loke E a hasi awe nochi, nos ke claim e lokual ku nos ta bisa akinan òf e lokual ku nos ta pidi. Skucha nos atraves di Kristu, I Tata di amor, pordoná nos di tur nos pikánan, limpia nos di tur inhustisia ku por stroba Bo Spiritu Santu di por obra awenochi, i Señor, ku por trese separashon tambe entre nos ku Bo, i asin'ei, Señor, ku stroba e estudio, stroba e mensahe di por yega na kurasonnan. Limpia nos di tur inikidat i inhustisia i kubri nos ku e hustisia di Kristu, ku por hasi nos aseptabel awenochi den bo bista i ku Señor por hasi ku abo por drama di bo Spiritu awenochi riba nos, habiendo nos kurasonnan preparando nos pa bo Palabra i Tata di amor, ku segun nos ta risibí bo Palabra i permitiele, Señor, pa tin un influensia transformador den nos, Ku e por transformá i santifiká nos. Nos ta pidi esakinan den nòmber di Kristu nos Señor. Amèn, o Dios. Bueno, rumannan stimá, awenochi nos ta bai dèlf un tiki den e e estudio aki, i pa nos por ranka sali, mi ke dis pidi bo pa bo kompañá mi den e buki aki di Revelashon kapítulo dieskuater, i nos ta bai ta lesando versíkulo nuebe i dies pa nos por elaborá riba e mensahe aki. Oke? Bo tin bo pèn ku bo papel, lo ta hopi great. Si bo no tin'é, lo ta konsehabel pa bo bai i bai buska un, pasobra nos ta bai ta Nos ta bai ta studiando profundamente awe tardi, pues nos no ta bai dis bai cu un tekst, traha un teoria rondó di dje, no, nos ta bai ta comparando versiculo cu versiculo, nos ta bai ta wakiendo e cosnan ke men di stap pa stap, asina nos permiti Dios pa por yuda nos yega na e conclusionnan cu Dios ke pa nos yega na dje. Nos ta ready? So, ami ta ready. Tur hende ta ready? Ready, ready, nos ta aki. Ready ku pen, ku skref, papel, ku kos tinta, kant en klar, Bijbel, bampe. Kla pa dai. Ah, wel, bon. Nos ta ranka sali ori. Wel? Revelashon 14 versíkulo 9 ku 10. Beibel ta bisa, I un otro angel, un di tres a sigui nan bisando na bos haltu, Si un hende adorá e bestia i su imágen, i risibí un marka na su frente òf na su man, e tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia. I e lo wòrdu tormentá ku kandela i suafel den presensia di e angelnan santu i den presensia di e Lamchi. Oke? Laga nos para ketu un ratu pa nos por wak e kontenido di e mensahe aki. Bo sa ku ora ku nos analisá e mensahe aki i nos wak e e e e kosnan ku e ta kontené, e e e warschuwingnan ku e ta kontené, bo sa bo no por komprondé e warschuwing aki, ya, sin promé bo komprondé e invitashon òf e mensahe ku Dios a duna den e mensahe di e promé angel. Nos tur ta kòrda tòg kiko e e promé angel ta grita, no ta bèrdat? Teme Dios, dun'é gloria, ya, pasobra e ora di su huisio a yega. Anto e ta bisa den e kuadro ei, Adorá esun ku a traha shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Ya? Pero, den e kuadro ei awor, wak bon, den e mensahe di e promé angel, ya, e mensahe eigenlik ta demandá òf komandá, ya, hende pa adorá Dios. De fakto, tur e tres aktonan ei, eh, teme, duna gloria, adorá, ta den loke nos ta yama imperativo, ke meni ku e ta un, nan tur tres ta òrdunan ku ta wòrdu duná den e mensahenan ei. Dikon? Pasobra Beibel ta mustra nos ku Dios ta e opheto eksklusivo, ya, ku ta kualifiká pa risibí adorashon. Ya? Pero ora ku yega na e di tres mensahe, e di tres angel, e lenguahe ta kambia, anteor e ta kuminsá bisa, Si un hende adorá. Ke men di, e, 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 e lenguahe ta kambia di un komando òf òrdu Ya, nan ta yama e kos aki, e palabra si, nan ta yam'el eigenlijk den, na ingles nan ta bisa e ta un conditional conjunction. Ya, un conjunction eigenlijk ta un palabra ku ta uni dos palabra òf dos zin ku otro. Ya, dus e e conjunction aki, ya, e ta kondishonal, ke men di e ta bisa un kos, ya, ku tin ku sosodé ya, a kondishon di un otro kos ku tin ku sosodé. Dus, ta den e kuadro ei ku e mensahe ta bisa, Si un hende adorá, pasobra dikon? Akinanan ni e bestia ni su imágen no ta kualifiká pa risibí adorashon. Ya, den e kuadro ei bo ta haña e ora ei un un imperativo. Ya? Dus, si un hende, e mensahe aki eigenlijk mester ta lesa asina aki, si un hende despues di a tende, ya, ku hende tin ku teme Dios, dun'é gloria i ador'é pasobra e ora di su huisio yega, a, despues di ku el a tende e kos ei, ku ta Dios ta e úniko opheto di adorashon, i e adorá e bestia i su imágen, tòg, ya, indispensablemente òf inevitablemente, ya, e ta bai risibí e marka aki na su frente òf na su man, anto e ora ei esei lo trese komo konsekuensia ku e tin ku bebe di e biña di e furia di Dios, ya. Nos por volg mi te akinanan ainda? Amen. Amen, Nos a volledig. studiado On. No verdad? So, Sí. e kosnan ta, e kosnan ta sinta asina aki ku Dios promé ku e trese e waarschuwing aki, ya el a duna kaba kiko ta e kos ku tin ku sosodé. Anto si hende awor, anto aki den bo ta mira tambe awor e ku Dios ta laga hende den su warda i Dios no ta mishi tampoko ku hende su boluntat liber. Bo a mira? Si un hende adorá. Ke men di, Dios no ta obligá nun hende pa tem'é, dun'é gloria i ador'é. Ya? Dus, e, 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 e chèns òf e oportunidat Dios ta lag'é habrí pa bo mes disidí, ya? Pero ora ta trata di e bestia, ora nos wak den Revelashon diestres, ya? E, e palabreria, e lenguahe ta un lenguahe di imponensia, ke men di, e bestia i su imágen, nan ta rekerí òf nan ta imponé adorashon. Siendo ku Dios un ta hasié, pasobra Dios tin ku respetá hende su boluntat liber. Ya, Diabel no tin kuenti libertat òf kuenti boluntat liber seka dje. Awor, ta importante pa nos wak tambe, wak, e mensahe di e promé angel, ora bon, den dje E huisio di Dios, e ora di su huisio ta wòrdu introdusí den dje. Ya? Pero wak awor den e mensahe di e terser angel, e mensahe di e terser angel awor e ta hiba nos down na e fin di e tempu di grasia. Ke men di, e mensahe aki Si e ta konektá ku e fin di e tempu di grasia, anto e ora ei e mensahe aki e ta right on time, right den su momentu ke tin ku wòrdu duná, pasobra nos ta biba eigenlijk mirando padilanti na e fin di e tempu di grasia. Ya, te men niun otro mensahe no ta bai bini ku no ta e mensahe aki. Ya? Te men di, miéntras ku e mensahe di e promé angel ta introdusí nos, òf e ta habri dilanti nos e komienso di e huisio investigativo, e angel di tres ta hiba nos na e final di e huisio investigativo, na e serada di e tempu òf e porta di grasia. Dikon nos por bisa esei? Pasobra Den e den e konsekuensia ku ta wòrdu duná òf deskribí akinan, ya, di na tur hende ku ta adorá e bestia i su imágen, ke ta bisa, E lo bebe di e biña di e furia di Dios, ya. Mi tin un pregunta, Den kiko e biña di e furia di Dios aki ta basá? Ya, nos ta studiando awenochi huntu. Den kiko e biña aki di e furia di Dios ta basá? No tur hende pareu. Nos ta ei? Ami no sa ku mi tine bon of so, mi ta trata. Bai. Loke ku Dal mi ba. sa ta ku biña, biña mayoria bia ta simbolisá sanger di Kristu, di Hesus. Mhm. Okay. Dus mi ta kere ku e parti di furia tin ke ber ku ya, ku e, ya, e morto di Hesus. Mi ta kere. Anto Okay, ku e, okay, okay. e, e, e faltamentu di e um, adorashon di Dios na Okay. e bestia. Dus, Okay, okay, okay. Okay. Nos tin Jennifer a duna su opinion. Tin mas hende? Sí, nos tin mas aki. Sí, um, e biña ta representá e doktrina. Okay, e biña ta representá e doktrina. Okay. Ken mas? Nos ta studiando e nochi huntu, no tene miedu, no tene bèrgwensa, niun kontesta no ta no ta no ta malu, niun kontesta no ta bobo, niun kontesta no ta kèns. Nos tin nos tin ku gewoon durf duna bo kontesta, papia loke bo ta pensa, pasobra asina nos por yuda yuda otro. Ya? Ken mas? Den kiko, skucha bon e pregunta, den kiko e biña di e furia di Dios ta basá? Ora bon, e ta biña di Dios su furia. Ku otro palabra, un otro palabra pa furia ta e, e biña di Dios su rabia. Ok? Ben. Ku no tin un hende mas, e ora mi ke kompartié ku bo dirèkt i purá pa nos por sigui move. Pasobra nos tin hopi kos pa abarká awe nochi, ante ora ei mi tin ku bisa ku e mensahe aki di e di tres angel, awe nochi mi ta bai duna bo un pida, mañan ku Dios ke anochi bo no por falta pasobra mi ta bolbe bai duna bo un otro un pida mas, anto segun mi ta e siguiente òf e djabièrnè Tambe atrobe mi ta bole ta na beurt, ke men di, bo no por pèrdè niun di e partinan aki, ok? Nos ta bai deal ku diferente aspektonan den e mensahe aki, ok? Na mi kompartí ku bo, lempura, ok? Den kiko e biña di e furia òf rabia di Dios ta basá? Skucha bon. Den e buki di Revelashon diesinku, di skibí riba bo papel pa bo tine, versíkulo unu i dos. Wak bon. Beibel ta bisa, òf énfasis riba versíkulo unu. E ta bisa, I mi a mira un otro señal den shelu, grandi i maravioso, shete angel ku tabatin shete plaga, kualnan ta e últimonan, pasobra den nan e furia di Dios a keda kumplí. Nos ta mira? Ke men di, Beibel ta interpretá su mes. Dus, ora ku bo hasi e pregunta, Oké, e biña di e furia di Dios ku e hendenan aki lo bebe, kiko e ta basá den dje? Ya, e ora ei Juan mes ta kontestá den Revelashon diesinku unu akinan ku e ta konsistí òf e ta basá den e derramamentu di e shete plaganan ku nos ta haña den e buki di Revelashon diesseis. Oké, nos ta ei ku mi? Dus, nos ta komprondé ora ei ku e asuntu aki di bebe e biña di e furia di Dios, ya, e ta e ta mustra nos ku e mensahe aki ta hiba nos na e final di e huisio investigativo ora ku Kristu su ministerio terminá einan, ya. Mi bo bai duna bo hopi versíkulo awor aki pa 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 nos por konfirmá esei, pero mi ta bai bisa bo awor aki sí, ku e shete plaganan aki, nan lo wòrdu deramá despues ku Kristu sali for di e obra ei di huisio investigativo. Ora ku Kristu su ministerio sumo saserdotal kaba einanan, ya, E ora ei e rabia òf e biña aki di e furia di Dios lo bin abou, lo wòrdu deramá. Ya, Daniel ta pone el esneki den Daniel kapítulo diesdos, versíkulo unu. E ta bisa, Awor den e tempu ei, di skibi e tèkst ei riba bo papel, awor den e tempu ei Miguel lo lanta, ya, e prens ku ta protehá e yu hòmbernan di bo pueblo. Anto e ta bisa, Skucha bon, i lo tin un tempu di angustia manera nunka tabatin promé fe tempu ku hende a eksistí te na e momentunan ei. Ya? Ke men di, wak bon, si Miguel ta lanta, ya, indikashon ku su su trabou di interseshon, su trabou di ekspiashon a terminá, Awor loke ta sigui einan ta un tempu di angustia, ya. E no ta e tempu di tròbel, pasobra e tempu di tròbel nos ta yele den Daniel diesun, ya, versíkulo 44 ku 45. Eiden nos ta haña e tempu di tèst final p'e pueblo di Dios. Ok? Pero ora Miguel lanta, interseshon a kaba i despues loke ta sigui ta un tempu di angustia manera nunka ta tin. Ya? E tempu di angustia ei ta e tempu kaminda ku e shete último plaganan aki lo wòrdu deramá, Dios su huisionan lo bini, ya? Anto den e kuadro ei, ya, e e e tempu di angustia aki E lo ta un tempu di angustia espesial pa e malbadonan. Ya? So, un kos nos mester keda kòrda awenochi, e mensahe aki e ta konektá dirèkt, ya, ku e final di Cristo su ministerio den e lugá santísimo einanan, ya, e ta hiba nos na e serada di e porta di gracia. Ok? Bueno. Awor, un otro un cos mas. Nos ta tende over di adoramentu di e bestia i su imágen i resepshon di un marka na frenta òf na man. Ya? Ke men di, skucha bon, e asuntu aki di adorashon e tin konektá kuné resepshon di un marka. Ya? Awor mi ke bisa esaki mesora, pasobra e e tèks ta mustra nos e ora i mesora tambe ku esun ku bo ta adorá, den su imágen bo ta wòrdu transformá i den e kuadro ei ta su marka bo ta risibí. Nos ta ei? Ke men di e asuntu di adorashon aki, e no ta un kos gewoon bup riba su kurpa, sino e tin kosnan mará na dje. Bo ta adorá Esun ku bo ta adorá, den su imágen bo ta wòrdu transformá i su marka bo ta karga. Oke? Bueno. Awor, e mensahe aki nos no ta mira nada over di marka di Dios den dje visibelmente. Pero e echo ku e angel ta warschuw, ya, e hendenan En cuanto di e adoracion di e bestia i su imagen i recepcion di su marca, ya, e ta implica, pasobra wak, Dios ta bisa bo kinan e cos negativo pa hiba bo na esun positivo. Ke men, cu otro palabra, si mi no tin cu adora e bestia i su imagen, automaticamente Dios ke bisa mi, ya, Temé mi, duna mi gloria i adorá ami. Bo a mira? Te men di Dios, Dios. Para un rato asina, hermano. Bo ruman e kos ta kandela, nos ta wara nos ruman papu un ratu kaba pa nos sigui. No. Bueno, mi ta ei bek. Muchanan aki ta bini net den kayentiko. Ya? Yes. Bueno, Begrijpelijk. ke men di, loke mi ta bisando ta, ke men di, wak, e negativo ku nos ta mira den e tèks, ya, Dios su intencion cune ta pa hiba nos na e positivo, ya. Mescos e dies mandamentunan tambe, ora cu Dios ta bisa no kico, no haci kico, e otro banda di e medaya ta haci al, ya. Ke men di e ta duna bo e negativo pa bo hiba bo na e positivo, ya. Den e cuadro aki, of den e caso aki, No adorá e bestia i su imágen i risibí su marka ta nifiká a adorá Dios, tem'é i dun'é gloria i risibí su marka. Ya, nos ta ei ku mi? Amèn. E computer a pega. Mire, meneer, vries un rato. Ja. Sí, no, mi te, ta, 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 e chikitin aki ta keda bin aki den nan bin, bin keda bisa ko. Ay, yu, nos tur tin un yu asina. Ban pe. Ja. Ok, bueno. Ya, ke men di, si e bestia tin adorashon, e imágen di dje tin adorashon den wega i resepshon di un marka, Dios tambe di su banda, ya, tin adorashon na dje, nos ta mir'é den e mensahe di e promé angel, i outomátikamente ora ei mester tin un marka tambe envolví den e adorashon di e Dios berdadero. Ya? Den Revelashon dieskuater kinanan, wak bon, versíkulo unu, Beibel ta bisa, I mi a wak, i ata e Lamchi tabata pará riba Seru Sion, i huntu kuné 144.000, ya, kendenan tabatin su nòmber i nòmber di su tata skibí riba nan frenta. Bo a mira? Te men di, nos ta mira ku tantu e bestia i su imágen, ya, komo Dios. Tin nan marka. Ya? Anto, Juan ta yam'é akinanan den Revelashon dieskuater, e ta referí na e marka ei komo na Dios su nòmber. Oké? Anto ta p'esei m'a bisa awor ei ku e hende òf e entidat ku bo ta adorá, den su imágen bo ta wòrdu transformá. Ya? Dus, si bo ta adorá e bestia i su imágen, ya, ta den nan imágen bo ta bai wòrdu transformá. Pero si bo ta duna Dios gloria, tem'é i bo ta adorá Dios, outomátikamente ora ei ta e, ya, ta den e imágen di Dios ku bo ta bai wòrdu, kiko? Formá òf transformá. Sumamente importante, rumannan. Ya, ke men nos tin dos, nos tin dos banda di medaya. Nos tin e marka di e bestia i su imágen na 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 frente òf na man, anto nos tin tambe e marka òf e nòmber di Dios, ya, riba frenta. Nos a mira el. Dos, ya, dos marka, ya, diferente for di otro, ya, Nan outcome tambe ta diferente, ya, pasobra e marka di e bestia ta hiba kuné, ya, e ta hiba na e furia di Dios, pero e marka di Dios ta bai hiba nos den e reino di shelu, ya. Dus ta p'esei e pregunta awenochi, ya, Na ken bo ta pertenesé, ken su nòmber òf ken su marka bo ta karga? Bueno. Ok. Dis bai ku mi, write down riba bo papel tambe, e buki di Revelashon kapítulo shete. Ok? Nos ta bai resa Revelashon shete versíkulo dos i tres, pero nos ta resa Revelashon tres versíkulo diesdos tambe. Ya? Sòru pa bo tin tur tur bo tèkstnan ke men di bon dokumentá riba papel, pasobra bo mester di nan segun nos ta sigui move den e otro partinan di e mensahe aki, oke? Skucha bon. Esaki ta dis pa mi por pone énfasis riba na unda e marka di Dios ta wòrdu butá, oke? Un tèks un tèks masha konosí pa bo por bisa kasi tur hende, ya. Den versíkulo tres e ta bisa, No hasi daño na e tera ni na e laman, ni na e palunan te ora ku nos kaba di seya e sirbidónan di nos Dios na nan frenta. Bo a mira? Dus, Revelashon dieskuater ta mustra nos, ya, ku e e nòmber, wak e bon, e ta yam'é e nòmber di Dios tabata riba nan frenta. Kinanan den Revelashon shete ta bisa ku nan tabata tin e seyo di Dios riba nan frenta. Ke men di? Nan mester wòrdu seyá, e sirbidónan di Dios mester wòrdu seyá na nan frenta. Oke? Wak bon, sigui resa, versíkulo òf kapítulo tres versíkulo diesdos. Esun ku vense, lo mi hasiele un pilar den e tèmpel di Dios, ya. Anto kiko mas e ta sigui bisa? E ta bisa, I e lo no sali for di dje nunka mas, i lo mi skibi riba dje e nòmber di mi Dios i e nòmber di e stat di mi Dios, e Jerusalèm nobo, ku ta baha for di shelu for di mi Dios, i mi nòmber nobo. Esun ku tin orea lag'é tende loke e Spiritu ta bisa e iglesianan. Bo a mira? Nos a, nos a, nos a kaba di identifiká na unda riba e kurpa, ya, e seyo òf e nòmber ta wòrdu deponé, ya, òf marká. Nos a mira ku ta e frenta. No ta bèrdat? Bueno. Den akinanan nos ta bai wak. Un otro un kos mas interesante. Nos a papia di, nos a papia di marka, nos a papia di nòmber, nos a papia di seyo. Pero, wak awor. Ora ku nos wak den e buki di Revelashon akinanan, esaki ta Revelashon kapítulo tres, ya, versíkulo tres i versíkulo kuater. I mi ke pa nos paga bon atenshon den e versíkulo aki, ya. Pasobra e koki ta di suma importansia pa nos por konektá tur e kosnan na otro i komprondé presis kiko Dios ke siña nos. Wak bon, e ta bisa, P'esei kòrda loke bo a risibí i a tende, i ten'é i repentí. P'esei, si bo no spièrta, lo mi bin manera un ladron i lo bo no sa ki ora mi ta bin riba bo. Pero wak awor, ma bo tin algun hende na Sardis ku no a mancha nan paña, i nan lo kana ku mi na blanku bistí, pasobra nan ta digno. Skucha! Esun ku vense lo wòrdu bistí na paña blanku, i lo mi no kita su nòmber for di e buki di bida, i lo mi konfesá su nòmber dilanti di mi Tata i dilanti di su angelnan. Un pregunta, mi rumannan. E bistí aki, ya, e tin konekshon ku Dios su seyo òf Dios su marka òf Dios su nòmber? Pregunta e ta, Papia ku mi. Sigur, sigur. Mi ke bai mas aleu ainda. E bistí aki, e no e ta ekivalente na e seyo di Dios òf na Dios su marka òf na Dios su nòmber? Ya. Nos ta mira? Wak bon, wak bon. Pasobra, kòrda bon, akinanan e kos aki ta eind resultate ta. Nto mi ta bai un bes aki nos ta bai ta drentando un beki den e ko ku mi ke drenta ku bo. Pero laga nos kuminsá komprondé fekinan from the outset e asuntu aki. Tende bon kiko ta wòrdu bisá. E ta bisa ku tin algun hende na Sardis ku no a mancha nan paña, anto nan lo kana na blanku. Pero awor den versíkulo sinku e ta mustra e rason awor dikon nan por kana na blanku. Anto e ta bisa, Pasobra esun ku vense, ke men promé ku bo kana na blanku bistí, ya, bo tin ku vense promé. Ya? Nos ta komo konsekuensia di ku bak vense, awor bo ta bai risibí, na mi bisa, bo ta bai haña, bo ta bai haña e, na mi yam'é awor aki, e rekompensa. Ya? Bo ta bai wòrdu bistí na paña blanku, anto, wak bon e siguiente kos ku ta bin, bo nòmber no ta wòrdu kitá for di e buki di bida. Ba mira? Daniel capítulo 12 ku nos a kabi menshoná awoi, tambe ta menshoná un kos mesun den un meun tiki direkshon asina aki, pasobra e ta mustra ku e tempu ta bin un tempu di angustia manera nunka tabata tin promé, fo'i tempu ku hende a eksistí te na e tempu ei. De ora Daniel ta sigui bisa, I den i na e tempu ei bo pueblo Tur ku nan nòmber a wòrdu hañá skibí den e buki lo wòrdu reskatá. Bo a mira? Te men di rumannan stimá tin un konekshon estrecho, i laat mi bai mas aleu atrobe, e e e seyo di Dios, Dios su marka òf Dios su Pa bo le nòmber. pega, mi ruman. Ami? Nos dei? No, no, bo ta bon bon. Ami ta mira Ah, bo mi ta bon bon. bon. Bo ta Ok, ama pega anto. Anto ba ok, bula un ok. pida pa mi. Bo por rewind alsjeblieft. Ok, mi ta bai bek, mi ta bai Ok. bek. Ok? Un stukje so, ja. Ya, ke men di, loke mi ta bisando ta ku Daniel a bisa algu mes den un mes direkshon asina aki, ku e e pueblo di Dios E ta identifiká nan komo esnan ku nan nòmber a wòrdu hañá skibí den e buki. Ya? Awor, akinan nos ta mira ku pa bo nòmber no wòrdu kitá òf p'e keda den e buki, bo mester a vense promé. Anteor esei ta duna bo e e e e e privilegio pa wòrdu bistí na paña blanku, anto bo nòmber lo no wòrdu kitá. Ya? Te men di, e bistí, e seyo, e marka òf e nòmber di Dios, e ta konektá estrechamente ku bo nòmber wòrdu mantené. den e buki di bida. Ya? Dus ta sumamente importante pa nos komprondé. Awor, awor, awor mi ta kere, òf ya, ainda no, ami dis mustra bo esaki tambe. Oké? Revelashon shete, nuebe, diestres ku dieskuater. Ya? Wak bon. E ta bisa dis despues ke kabi papia di e 144 milnan ku a wòrdu seyá. Den e versíkulo nuebe, e ora ei Juan, wak bon ki Juan ta mustra òf e ta mira den e vishon. Juan ta bisa, Despues di e kosnan aki, di sali ku aki, Despues di e kosnan aki mi a wak i ata un multitut grandi ku niun hende por a konta, di tur nashon i tribu i pueblo i lenga, pará dilanti di e trono i dilanti di e Lamchi, bistí na paña blanku i ku rama di palma den nan man. Ya? Anto den e versíkulo diestres awor, Juan ta puntra, ya, un di e ansianonan, Esakinan ku ta bistí na paña bla, òf e ansiano ta puntra, Esakinan bistí na paña blanku ta ken nan ta, i for di unda nan a bin? Riba kual e ora ei Juan ta bisa, Wak, mi Señor, abo sa. Anto e ora e ansiano a bis'é, Esakinan ta esnan ku a sali for di gran tribulashon. Ta mira? Ke men di nan a vense. Nan tabata den un lucha sagas, nan tabata den un guera formal i nan a vense. Ya? I nan a laba nan pañanan i hasi nan blanku den sanger di e Lamchi. Ta mira? Ke men di nos ta mira ku wak E asuntu ku e mensahe di e di tres angel ta papia over di kuenti adorá e bestia i su imágen i risibí su marka, ya, ta esei ta e lucha ku e sirbidónan di Dios tin ku krusa dor di dje, ya, i ora ku nan vense, nan ta wòrdu bistí na blanku. Ya? Òf, manera nos a mira den Revelashon dieskuater, ya, nan ta risibí e nòmber di Dios riba nan frenta. Oke? Anto Revelashon diesinku ta mustra nos, atrobe den e versíkulo dos, e ta mustra nos eksaktamente, ya, den kiko nan a sali viktorioso. Wak bon den e versíkulo dos di Revelashon diesinku. E ta bisa, I mi a mira loke tabata parse un laman di glas mesklá ku kandela, i esnan ku a sali viktorioso, skucha bon, riba e bestia i riba su imágen i riba e number di su nòmber, pará riba e laman di glas ku arpanan ku Dios a duna nan. Bo a mira? Ke men di, rumannan? Nos ta mira ku lokual ku Juan a bisa den Revelashon tres, esun ku vense lo wòrdu bistí na blanku, Beibel ta konfirm'ele den Revelashon diesinku, Beibel ta konfirm'ele den Revelashon shete, I e konsekuensia òf e e e, kon nos ta bisa, e gevolg di dje ta, e pueblo di Dios lo wòrdu bistí na blanku. Nan lo risibí e nòmber di Dios riba nan frenta, òf ku otro palabra, nan lo risibí e seyo di Dios riba nan frenta, ya, òf e marka di Dios. Awor, great. E pregunta awe tardi, esaki ta un pregunta normal, kiko ta un seyo? Ya, laga mi splika bo den purá pa nos por komprondé bon kiko ta un seyo. Den e tempunan ei di Kristu, ya, kòrda bon, e romanonan tabata e poder ku tabata goberná den e tempu ei di Kristu, ya. Ke men di, e asuntu aki ta bini for di e for di e mundu ei. Ya? I kisas e ta bini fo'i un mundu mas patras. Ke men di, e ta kuminsá fo'i aya bandanan na Babilonia ku tur e lugánan ei bin pabou. Ya? Pero den tempu di Kristu e romanonan tabata esnan ku tabata dirigí. Anto, Seyo, skucha bon, seyo tabata ta tantu e instrument, ya, komo e marka ku e instrumènt ta laga atras. Nos ta ei? Ami bolbe bis'é atrobe. Seyo tabata ta e instrumènt ku ta imprimí i alabes tambe e marka òf e imprenshon ku e instrumènt ta laga patras. Ok? Laga mi dis duna bo algun algun funshonnan di e seyo. Ya? Na promé lugá wak bon e ta bisa e tabata sirbi komo protekshon i garantia legal, ya. Ke men di ora ku un kos ta seyá e ta protehá, ya, i e ta un kos ku bo tin e garantia ku ningun hende no por habié, ya. Na di dos lugá, seyonan tabata sirbi komo prueba di identidat. Ke men di, ora ku un karta yega, por ehèmpel, ami ta ami ta emperador Papo i mi ta manda un karta pa emperador Steven òf wie dan ook, ya, Manera e karta yega serka mi i mi mira e imprenta, ya, mi ta mira ta for di ken e karta ta bin, ya. Ke men di e ta identifiká esun ku a manda e karta, oke. E tabata sirbi komo kreditashon pa por ehèmpel peso i midinan etsetera ya. Anto den e tempu ei tambe e seyo tabata un ròl públiko hopi importante den gobièrnu ke men di tur hende den e bida tantu públiko komo si bo tabata tin un seyo, esei tabata ekspresá eigenlik elemento di un elemento di poder, ke men di e ta bisa ku bo tin poder, ya. Anto seyo no solamente tabata no solamente e tabata sirbi komo a pa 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 revelá identidat. E tabata mustra tambe e di ken e kos ta. Ke men di e tabata tin un funshon tambe di mustra, hey, e kos aki ta propiedat òf poseshon di e emperador òf e hende ku ta karga e seyo ei. Ya? So, ta sumamente importante pa nos komprendé e koki. Anto wak, e otro un parti te abou ta bisa, normalmente e seyo Normalmente e seyo tabata wòrdu di ròl òf imprimí riba lodo òf klei ke men vògta, ke men ke ta e ta moli, ya. Anto despues ku laga nos bisa nan imprimí, ya, e e e e e e e seyo nan a nan tabata sek'é òf nan tabata hink'é den fòrnu pa e por a bira duru, ya, i anto asina ei e imprenshon di e instrument ta keda un kos, na mi bisa awor aki, permanente, ok. Anto den kasonan di dokumentonan, ya, nan ta pone un tiki klei riba nan i e seyo ta wòrdu imprimí riba e klei. Anto esei ta bai e ora ei kaminda e tin ku bai. Ya, esaki ta Theological Dictionary di New Testament, ya, e abridged in one volume, página 1127, página 1128. Ok? Pero, esaki ta kiko ta un seyo. Ok? Pero awor, esaki ta e pregunta, Ki ora nos ta wòrdu seyá? Den esaki mi ke pa rumannan ègt partisipá den esaki. Ok, nos tur ta ei? Ki ora nos ta wòrdu seyá? Ora nos vense, ora nos gana viktoria. Ok, Jennifer ta bisa ku bos fuerte, ora nos vense i nos gana viktoria. Ok, ken mas? Ora ku nos nòmber pasa den e huisio investigadora. Ora ku nos nòmber krusa dor di e huisio investigador. Ok? Ken mas? Ki ora nos ta wòrdu seyá? Ora nos nòmber wòrdu skibí den e buki di bida. Ora ku nos nòmber wòrdu skibí den e buki di bida, otro ruman ta bisa kinan. Ok? I tambe ora ku Hesus lanta bisa ta kumplí. I ora ku Hesus lanta bisa ta kumplí. Ke mas? Promé ku e plaganan wòrdu bashá riba mundu. Promé ku e plaganan wòrdu deramá riba tera. Ok? Tin mas hende? Ya, Sander tin algo. Sí, dal bai no. Ok, di ora ta kua ta atrobe? Ora es un... So e pregunta E aki di mi ora ta Sí, dal bai. keda ta ke esun ku ta shushi keda shushi, Sander di, Ok. esun ku ta limpi keda limpi. Ok, Mandy, ora ku e desishon final ei wòrdu òf ai. Ok? Mi mi ta puntra e pregunta aki ku propósito. Bo sa dikon? Pasobra awenochi nos ta bai komprondé algu ku ta di suma importansia pa nos komprondé ora ta trata di e asuntu di seyo aki. Ya? Tin mas hende? Ki ora nos ta wòrdu seyá? Masha importante mes. Ya, nos a tende basta un par di kontestanan kaba. Pero. Ora nos nòmber skibí den buki di bida. Ora ku nos nòmber wòrdu skibí den buki di bida, un otro ruman ta bisa nos akinan. Ya, tin mas hende? Ora Señor kaba ku su trabou di mediador. Ora ku ora ku Señor kaba ku su trabou di mediador. Ok? Tin mas hende? Avenochi mi ke pa bo ta on fire, bula den e koki, paso e ta bai ta hopi pero hopi hopi importante. Ya? Nos ta studiando huntu, mi ke tende tur hende mes si por ta si ta posibel. Bon tardi, Rene Papo, bon tardi. Bon tardi. Bon tardi, bon tardi. E seyamiento ta kuminsá na momento di e ora e persona wòrdu konbertí. E ta kaba na final di tempu di grasia. Nos tin otro ruman aki ku a biña den duru. Ok. Tin mas hende, rumannan? Mi tin algu pa mi No understand tene lokual miedu, ku mi tene. ya, loke ku mi a kontestá hoy. Dor ku den Revelashon shete, versíkulo tres ta bisa, Ora ku e kangel ta bisa nan no hasi daño na e tera, laman i palunan promé ku nos a promé ku nos a pone e seyo riba e frenta di e sirbidónan di nos Dios. E momentu ei e seyo lo wòrdu poné, ya, pero e seyo lo por wòrdu poné riba e sirbidónan di Dios. Esei ta nifiká ku bo mester a tin e bistí di Dios komo sirbidó di Dios pa bo risibí e seyo. Pues e ponementu di seyo pa ami no ta kuminsá na e momentu ei, pero e ta kulminá na e momentu ei. Ya? Okay, Pasobra okay. si mi no vense, mi, si mi no vense, ya, mi no por risibí e seyo. Mi, e no, e no ta bai. Ke men di e, ve, e, e viktoria ku mi tin ku gana ei, e no por bai, um, ke men di si mi no gan'é, ni, mi no por haña e seyo. E seyo ta wòrdu poné na e momentu ei pa identifiká e yunan di Dios. Ke men di e yunan di Dios ta ei kaba, ke men nan huisio a pasa kaba, ke men nan ta selekshoná kaba. Dus Oké, p'esei mi ta oké. bisa ku na momentu di viktoria einan e seyo um, ta kuminsá. E ta kulminá na momentu ku e angel bisa, Warda un ratu, seyo esnan di Dios. Esei ami ke bisa. Oké, oké. Oké, tin mas hende? Tin mas hende? Tin mas hende? Loke mi kier, ah, mi ta, mi ta on? Sí, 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 sí. Sí, loke mi kier bisa ta ku en bèrdat lokual ku mayoria hende ta bisa tin di bèrdat pero e e parti un parti ku mi ta haña ta importante despues ku bo nòmber a pasa anto ku bo a wòrdu haña limpi anto e ora bo ta wòrdu seyá bo ta limpi i bo ta keda limpi. Ok. Esei mi kier Bueno. bisa sek. Bueno, Despues ku bueno, ta bueno. shushi ta bisa ku no ta shushi ta keda shushi. Hopi bon, hopi bon. Mi taba Hopi tin un bon. pida, brother Sí, Papo. dal bai, dal bai, hermana. Ora nos risibí e dòbel porshon di Spiritu Santu, kisas? Ok, ora nos risibí e dòbel porshon di Spiritu Santu. Ok. Tin mas hende? Pasobra si no tin mas hende ora ei nos ta nos ta bai move mesora riba dje. Ok? E kos aki ta di suma importansia, rumannan. Ok? Nos a bisa awor ei, ki nos a bisa awor ei? Un seyo ta kiko? Wak atrobe. Un seyo ta kiko? E ta Identidat. tantu e Garantia, instrument, protekshon. ya, e ta tantu e instrument komo e imprenshon ke instrument ta hasi. Ok? Ban bek awor na nos pregunta, ki ora nos ta wòrdu seyá? Ok? Wak bo. Dis bira ku mi un ratu den e buki di Efesionan kapítulo un. Ya. E kos aki, rumannan stimá, atrobe mi ta bolbe bisa, e ta di suma importansia pa nos komprondé e asuntu aki. Ok? I nos ta bai lesa versíkulo diestres i versíkulo dieskuater. Hende bon ki apòstel Pablo ta bisa akinanan den e versíkulo aki. Skucha bo. E ta Sorry bisa. Papu, na unda nos ta hé? No ta skibí. Efesio, Efesionan unu, diestres ku dieskuater. Yes, nos tur tine? Ya, nos por resa numa? Yes. Ok. Yes. Skucha bon kiko Pablo ta bisa kinan. E ta bisa, Den dje boso a konfia tambe, despues di a tende e mensahe di bèrdat, e evangelio di boso salbacion, den kende tambe despues di a kere, i kiko ta e siguiente palabranan ku ta bini? Boso a wòrdu seyá ku e Spiritu Santu di promesa. Di promesa, kende ta e garantia di nos herensia te na e redencion di e posesion di Dios p'e alabansa di su gloria. Nos ta ei, rumannan? Scucha! Pablo ta bisa claramente cu e momento cu un hende ta wordo seyá, ya, ta despues di a tende e mensahe di e berdad, e evangelio di su salbacion, Ya, i despues di a kere den e evangelio, el a aseptá Cristo komo su Señor i Salbador, ya, e ta wòrdu seyá ku e Spiritu Santu di promesa. Ya, e kos akí ta di vital importansia pa nos komprondé. Ya, na mi duna bo un versíkulo mas. Bai ku mi un ratu den Efesio 4 versíkulo 30. Ya? I kòrda skibi e tèkstnan aki riba bo papel pa bo tin nan, mi ruman. Efesio kapítulo 4 versíkulo 30. Ya? Tende bon ki Pablo ta bolbe bisa atrobe. E ta bisa, I no hasi spiritu santu di Dios tristu, pa medio di kende boso a wòrdu seyá pa e dia di redenshon. So mi pregunta atrobe ta, ki momentu un hende a wòrdu seyá? Despues ke kere den Dios. Di akuerdo, ok, te men di for di inanan, ya, ora ku nos a tende e evangelio di salbashon i nos a dal e stap pa sigui Kristu, nos ta kòrda ora ku Kristu a wòrdu boutisá, kiko a sosodé? Spiritu Santu a baha riba dje, no ta bèrdat? I despues un bos a sali bisando, Esaki ta mi Yu stimá, den ken mi tin goso. No ta bèrdat? Kiko Amèn. Dios eigenlijk a hasi einanan? Sea e Mustra klaramente òf a identifiká Kristu komo kiko? Su Yu. Di dje. Ya? Ke men di e Spiritu Santu na promé lugá, mi ruman stimá, ya? E Spiritu di Dios ta e seyo di Dios. Awenochi m'a bisa bo gaba, nos no ta bai grita, nos ta bai tene kon duru bestianan ta e grita, kuantu persekushon nan ta bai trese, nos no ta bai tende nada dje koi. Awenochi nos ta bai delf in the deep, in the core di e mensahe aki. Ya? Ora ku nos a tende e evangelio i nos a aseptá Kristu, nos a wòrdu boutisá, Dios ta deramá òf ta duna nos di su Spiritu Santu, ya, pa medio di kual nos ta wòrdu seyá. Ya? Laat mi duna bo un versíkulo mas. Ya? Pasobra aan de hand di dos òf tres testigu, ya, un hende ta wòrdu kondená òf e ta sali liber. No bèrdat? Awor aki mi a duna bo tres testigu. Esaki ta di tres. Ya, tende bon ki Pablo ta bolbe bisa atrobe. E ta bisa, Awor esun ku ta stablesé nos huntu ku boso den Kristu i a ungi nos ta Dios, kende tambe a seya nos i a duna nos e Spiritu den nos kurason komo kiko? Komo garantia. Den Efesio tambe el a bisa hoy, e ta kiko? E Spiritu Santu, ya, e ta garantia di nos herensia, ya, te na e redenshon di e posishon di Dios. Ke men di mi rumannan stimá, e asuntu di seyo aki e no ta kuminsá ai atrasnan ora ku tempu di grasia kaba òf ora ku nos nòmbernan a pasa, no, no. E asuntu di seyamentu aki e ta kuminsá ya fo'i komienso ora ku nos aseptá Kristu komo nos Señor i Salbador. Manera un ruman a bisa hoy, ora ku nos eksperensiá kombershon. Ya nos a bin serka Kristu, nos a tende evangelio, nos a reakshoná positivamente riba evangelio, nos a wòrdu boutisá pa medio di fe, Dios ta kontestá dunando nos di su spiritu, seyando nos, ya, dunando nos e garantia di salbashon, ya, i identifikando nos komo su poseshon òf propiedat, ya. Sumamente importante. Mi ta bin un bèki bèk, so loke ku nos, loke tur e kol e rumannan bisa awor ei, ya, no ta fout, Pero nos tin ku komprondé kon e ko ta hinká den otro pa nos por plats e konan na nan lugá korekto. Ya? Bueno. Marka di propiedat òf pertenensia. Ya? Sumamente importante. Wak kiko Pablo ta bisa den Romano ocho aki. Ya? Ami kuminsá for e versíkulo seis. Pablo ta bisa, Pasobra e mente fihá riba e karni ta morto, ma bida i pas. Pasobra e mente fihá riba e karni ta enemistat kontra Dios, pasobra e no ta someté su mes na e lei di Dios, komo ku e no ta kapas pa hasi esei tampoko. I esnan ku ta den karni no por agradá Dios. Sinembargo, boso no ta den karni, sino den e spiritu, si di bèrdat e spiritu di Dios ta biba den boso. Awor, wak awor kon Pablo ta kaba e versíkulo. E ta bisa, Ma si un hende no tin e spiritu di Kristu, e no ta pertenesé na dje. Ya? Ke men di, e spiritu di Kristu ta identifiká bo komo pertenensia di Dios. Ya? Si bo no tin e spiritu di Kristu, bo no ta identifikabel pa Dios. Ya? E no pertenesé na dje. Bo no ta poseshon di Dios. Bo no ta. pertenensia di Dios a ménos ku bo tin e spiritu di Kristu. Awor wak awor. Ban tiki mas aleu. Tende bon ki Pablo ta bisa, laga mi bai dis, laga mi dis bule ku aki e dos kona aki un ratu, mi ta bai un ratu dis na Galatio kapítulo sinku. Wak kiko Pablo ta bisa kinan den Galatio kapítulo sinku, versíkulo 24. Ya? Dis despues ku el a kabi menshoná e fruta di spiritu, wak kiko Pablo ta bisa awor den versíkulo 24. E ta bisa, Awor esnan ku ta pertenesé na Kristu, ya? Laga nos parafrasi'é, Awor esnan ku ta pertenensia di Kristu òf poseshon di Kristu, propiedat di Kristu, ya, nan a krusifiká e karni ku su pashon i deseonan. Ya? Warda un ratu mi ta bin bèk riba e koki. Ya? Pasobra e koki ta di suma importansia. Nos ta drentando den un hanchi kinanan, mi rumannan stimá, kaminda ku nos ta bezig ta mirando eigenlijk kiko e mensahe di e terser angel eigenlijk ta yamando hende na dje. Ya? Dus, no pega soño, no kabishá, no drumi, pasobra e kos ta birando interesante awor. Ok? Pero laga mi bai bek eventjes na dos dos eskritor. Ya, esaki ta Ranko Stefanovic. Ranko Stefanovic ta profesor di Nieuwe Testament di e seminario di ta kòrda awoki presisamente, pero di Andrews University. Den e buki aki, The Revelation of Jesus Christ, A Commentary on the Book of Revelation, página 265, tene bon kiko Ranko Stefanovic ta bisa. E ta bisa, Ora un hende risibí Cristo i entregá su mes na dje, e ta risibí e seyo di pertenensia na Dios. Ya? I ta ser seyá dor di e Spiritu Santu. E presensia di e Spiritu Santu ta e señal ku un persona asina ta pertenesé na Dios komo su mes poseshon. Nos ta ei? Ok. Esaki ta Hans Larondel. Hans Larondel si a muri kaba. Ya, el a muri na aña 2011, ku 81 aña. Den e buki aki, ya, e buki aki yama Chariots of Salvation, The Biblical Drama of Armageddon, ya, den e buki aki, página 171, Hans Larondel ta bisa asina aki, Sirbidónan di Dios ya ta poseé e seyo spiritual risibí na momentu di nan boutismo den Kristu. P'esei nan ta den Kristu. Nos ta mira? Ke men di, nos ta komprondé from the outset, mi rumannan stimá, ku ora ku un hende, ya, el a aseptá Kristu, ya, Dios ta pone su Spiritu Santu riba dje komo e marka di garantia, komo e marka di identidat, ke ta yu di Dios, ke ta pertenesé, ya, marka di propiedat di Dios, ya, marka ku esaki Dios ta konsider'ele komo su poseshon, su, kon nos ta bisa, su joya. Ok, e ta di Dios, e ta pertenesé na Dios. Diabel no tin ningun parti mas akinanan den dje. Awor Dios a kumpr'é ku su sanger, pone su pone su seyo riba dje, ya. E úniko problema ta, nos ta bai wak un bes aki, e úniko kos ta nos mester nos mester wak presis ki nos ta hasi. Ok, laga nos konfirmá mesora tambe Ya, e asuntu aki di e seyo di Dios. Wak bon, nos a kabi tende woi, ku esnan ku ta pertenesé na Kristu a krusifiká e karni ku su pashonnan. Ya, e ta hasi nos kòrda mesora riba e sita aki. Ya, e sita aki kaminda hermana White ta bisa, tende bon, esnan ku lo ta favoresí, sorry, sí, Esnan, sorry, esnan ku vense e mundu, e karni i diabel lo ta e faboritonan ku lo risibí e seyo di e Dios bibu. Ya? Nos, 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 nos ta ei ke tu bai ku mi? Amen! Vensedornan! Ya? Ke men di, mi rumannan stimá, kòrda bon, e asuntu aki di e mensahe di e di tres angel, wak, apesar ku e ta menshoná e bestia ku su imágen, ya, e mensahe aki ta un gritu, mi rumannan stimá, ya, un gritu di Victoria, pa e pa hende alcansa victoria riba pica, pasobra e bestia y su imagen, loke nan ta haciendo ta, nan ta guiando hende na transgresion di Dios su ley, ya, cual e Bijbel ta e Bijbel ta describi of ta yam'e pica, ok. Promé Juan capítulo 3 versículo 4, ya, piká ta kibramentu di lei, ya. Dus loke ku e bestia i su imágen buskando pa hasi djakibandanan ta guia hende pa transgresá, violá, kibra Dios su lei, ya. De facto, ora cu nos tende cu ken cu adora e bestia y su imagen, mi ta kere mañan cu Dios ke, anochi nos lo bin riba e parti ey, ya, lo mi toche sigur sigur, pero paga tinu bon cu adorando e bestia y su imagen, ya, Hende ta kibrando e promé i e di dos mandamentu di e dies mandamentunan. Ya? I piká ta kibramentu di lei. Ok? Pero hermana White ta bisa nos, esun ku vense, wak bon, tres ku e ta bisa, esun ku vense e mundu, e karni i diabel lo ta e faboritonan ku lo risibí e seyo di e Dios bibu. Bo a mira? Pablo ta bisa, Esnan ku ta pertenesé na Kristu, nan a krusifiká e kiko? E karni ku su pashon, ha, laga nos bai bèk, e karni ku su pashon i deseonan. Ya? Ke men, ku otro palabra, den e asuntu aki di resepshon di e seyo di Dios, ya, di adorashon na Dios, ya, tin envolví, ya, tin envolví krusifikamentu òf kiko? Viktoria riba piká. Ok? Awor laga mi puntra bo un kos awenochi. Nos por alkansá viktoria riba e naturalesa pekaminoso? Bijbel ta bisa ku sí. Ey, papia ku mi. Papia ku mi. Nos por alkansá viktoria riba e naturalesa pekaminoso? Ya, nos ruman Jennifer a bisa nos kaba sí. Klaro ku sí, nos por asept'é. So Dios ta, e, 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 e señora tin rason. Ok. Pues hermana tambe ta bai, hermana tambe ta bai kuné den, den e boto. Ok, ke mas? Mi falta un pida chikí di bisa sí. Dal bai. Solamente, solamente ku Kristu nos por vense e naturalesa pekaminoso. Ok, ok. Pasobra sin e guian, sin e Spiritu Santu bibando den nos, nos no por sa mes kiko tin pa vense. Ya. Basta Ok. bo cumpli cu voluntad di Señor tambe. Eso cumpli, Amen. cumpli cu Señor su statutonan tambe. Amen. Ok? Wak, Pablo mes ta ponele kla. Wak, karni, ya, karni, e palabra karni ta un otro palabra pa e naturalesa pekaminoso. Ya? Òf e hòmber bieu. Tambe ta otro palabra pa e naturalesa pekaminoso. Ok? Anto e naturalesa aki e ta konsistí Di pashonnan i deseonan. Ke men di tendensianan malu. Ok? Pablo ta bis'é tambe den Efesio kapítulo kuater si mi no tin era. Ok? So, e naturalesa aki ta e kos eigenlijk ku ta pusha nos eigenlijk pa hasi kos ku ta kontrali di Dios su boluntat. Nos ei? So, si Pablo ta bisa e karni mester wòrdu krusifiká, ya, Ante e ora ei, mi rumannan stimá, ta e pashonnan i deseonan aki, òf mihó bisá e tendensianan aki ku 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 e e naturalesa aki, nan nos tin ku atendé kuné. Ya? Kòrda bon, pa bo por adorá e bestia i su imágen, ya, e pashonnan i deseonan aki, nan ta un ròl grandi. Ok? Pero, pero laga nos sigui avansá. Laga nos sigui avansá. Ok? Ok, sin su spiritu nos no por ta identifikabel. Nos a mira e kaba. Skibi e tekst aki koba riba bo papel, ya, pa bo tine, pa bo por les'é i pa bo por, kon nos ta bisa, pa bo por konfirmá ku wak, Dios su spiritu ta indispensabel si nos ke identifiká nos mes. Spiritu di Dios, ya, pero e aktonan ku bo tin ta kontrali di e Spiritu di Dios. Ok? Nos ta bin un beki riba dje. Warda un rato asin. Ok? Nos ta bula pasa esaki voorbij. Ok. Den e buki akinan di Mateo kapítulo shete, Versíkulo 21 te ku 23. Bo sa Hesus ta bisa algun kos na kinanan? Anto, um, mi ke dis lesa e versíkulo 23. Hesus ta bisa kinan, e ora ei lo mi deklará na nan, Nunka mi no a konosé boso, Bai for di mi, boso ku ta hasi inikidat. Ya? Awor, dikon Hesus ta bisa e palabranan aki? M'a sera bo mic. Dikon Hesus por ekspresá e palabra? Kiko, kiko eigenlik e hendenan aki, ki ta nan problema eigenlik? Pasobra Hesus ta bisa, E no konosé nan. Kiko ta nan problema? Den Lukas kapítulo diestres tambe meun ko. Pero den Lukas kapítulo diestres, Hesus ta añadí algu mas derbei. Hesus ta bisa, Una bes ku e kabes di kas lanta i sera e porta, boso lo para pafó i bati na porta, bisando, Señor, habri pa nos. E ora ei e lo kontestá i bisa boso, Mi no sa di unda boso ta. Ki ki ta nan problema eigenlik? Nan no tin e Spiritu Santu. Aha, danki hermana. Ok? Nos a kabi mir'é awoy. Bo no ta identifikabel, ya, si e Spiritu di Dios no ta den bo. Ya? So, ta p'esei Hesus ta bisa nan, Mi no konosé boso. Ya? Mi no sa di unda boso ta. Dus ta p'esei, ora ku e mensahe di e terser angel ta bisa ken ku adorá e bestia i su imágen i risibí un marka na su frenta òf na su man, nos a kabi bisa fo'i komienso, esun ku bo ta adorá, den su imágen bo ta wòrdu transformá i ta su marka lo bo karga òf su nòmber. Ta bèrdat? Dios no por identifiká su mes ku bo adorando e bestia i su imágen, pasobra e ta evidensia palpabel ku bo no tin e spiritu di Dios, bo no tin e spiritu santu. I ta p'esei Pablo ta bisa nos ku esnan ku no tin e spiritu di Kristu, nan no ta pertenesé na Kristu. Nos ta mira? So, esta p'esei Hesus ta bisa, Mi ta bisa boso, mi no sa di unda boso ta, bai for di mi, boso tur hasidónan di maldat. Bo a mira? E ta yama nan hasidónan di maldat, boso ku ta hasi inikidat. Dikon? Pasobra, rumannan stimá, e spiritu di Dios e ta hiba den otro direkshon. Galatios sinku ta bisa nos den versíkulo diesnuebe te ku bintiun. Galatios sinku ta bisa, Awor e obranan di karni ta evidente. Ya? Kualnan ta inmoralidat, in kiko, tur e tipo di konan ku Pablo ta menshoná, pero dje otro un banda e ta bisa, e fruta di spiritu ta amor, pas, pasenshi, i tur e konan ku e ta bisa ta dos kontraste grandi. Ya? Esnan ku ta adorá e bestia i su imágen, ya, nan no a krusifiká e karni ku su pashon i deseonan pekaminoso. Siendo ku esnan ku tin e esnan ku tin e seyo di Dios, nan tin e spiritu di Dios ku ta identifiká nan komo yunan di Dios, anto wak, yunan di Dios Ta masha importante bo komprondé e palabra yunan di Dios. Bo sa tin dos palabra griego ku Beibel ta usa, pero ku den laga nos bisa na papiamentu nos no tin e variantenan ei tur dos. Beibel ta usa e palabra teknon, na ingles e ta wòrdu tradusí komo child, ya. Esei ta e ta e ta e ta hasi referensia na ègt un yu ku a wòrdu engendrá dor di un hòmber i un muhé, ya. Pero tin e otro palabra uyos, ya, fo'i kual nos palabra i e palabra hijo ta bin. Anto e palabra uyos eigenlijk e ta nifiká eigenlijk igualdat di karakter. Ya? Ke men di ora ku bo wòrdu referí na dje komo uyos, loke ku hende ta loke ku hende ta referí na dje ta ta ku bo tin e mesun karakter ku bo tata òf esun ku nan ta yama bo tata. Ya? Dus, ora ku Dios ta yama nos su yunan, nos ta bira yunan di Dios, sons of God, ya. Ta nifiká ku, rumannan stimá, nos, e intenshon di Dios ta ku nos mester ta kargando e nòmber òf e karakter di Kristu. Ok, awor, wak awor, na mi, na mi, un kos ku a bini na mi mente awor aki, ku Dios a pone na mi mente, bo sa, tin e, tin e tendensia ku hende ta pensa ku e asuntu aki di e seyo di Dios i e marka di e bestia, si bo ripará bon awenochi, mi no a papia nada over di. Sabat, mi no papia nada over djadumingu, mi no a menshoná e palabranan ei at all. Anto mi por maginá mi ku, bo sa, hende a kustumá ku ora ta papia di seyo di Dios i marka di e bestia, e términonan ei nan mester bin dilanti, ya. Pero rumannan, mi ta bisa bo fe awenochi, nos ta bai drenta den un estudio òf den algun estudionan ku bo ta bai bo ta bai bo ta bai sali ku un pensamentu kompletamente diferente en kuanto di e asuntu di seyo di Dios i marka di e bestia, e mensahe di e terser angel ku tur e tipo di konai. Ya? Nos tin ku purba na komprondé mas profundo kiko henter e asuntu aki ta drai rondó di dje. Ya? E tendensia hopi bia ta nos ta kere òf tin hopi hende ta pensa ku Diabel òf e bestia i su imágen, nan ta bai rabia ku bo pasobra bo ta adorá un dia òf riba un dia diferente for di loke nan ta adorá. Ok? Pero laga mi puntra bo un kos, laga mi puntra bo un kos awe tardi. Bo ta kere ku diabel lo rabia ku bo dis pasobra abo ta bai misa djasabra Anto otro hende ta bai misa djadumingu? Un pregunta Pake, pake tin ku rabia ku ku solamente bo ta bai misa? Yes. Pasobra bo ta kere, pasobra bo ta kere ku Sabat ta e dia di Señor, ya? Bo ta kere ku diabel ta bai rabia ku bo dis pasobra bo ta kere ku e dia ei ta e dia di Señor? Ni un rato so. E ora ei, kiko ta e, kiko ta e kos eigenlijk ku ta hasi diabel asina furioso, hasi diabel asina rabiá, manera Daniel ta bisa, ku e lo basha bin ku gran furia pa destruí hopi hende? Kiko, E ta kiko ta bira e kos? e wardamentu di e lei, dies mandamentu. Revelashon ta bis'é, e ta bai E pa hasi wardamentu di e lei, ok. Onder Ba, ba bisa, anderen, onder wak, ba bisa anderen, algu. Yani Mi ta for bisa algu. Edmira bisa algu hopi interesante ku tambe nos ta bai deal kuné den e estudionan aki. Paso, bo sa, Hopi bia, esaki ta otro kos mas, hopi bia ora ku nos papia di e lei di Dios, e pregunta ta, ki ora eigenlijk mi ta kumpli ku e lei di Dios? Eso. Nos ta comprende kimi ke men? Santu hasi su trabou. Ami muri, pa e Spiritu Santu hasi su trabou den mi. Ok, ok, ok. Keda pendiente pasobra nos ta bini. Na momento, ami ke bisa algu, mi tin mas bisa algu. Dal bai, dal bai, dal bai. Na momento ku nos kuminsá reflehá Kristu su karakter, Den nos dun en nos latennan, e ora Satanas ta kuminsá rabia. Na momentu ku nos bida kuminsá bira testimonio pa otronan, na momentu ku nos kuminsá praktiká e blei ta biba den nos riba Sabat, nos praktiká e karakter di Kristu riba Sabat, ora ku nos alabá, honra Dios di kurasonnan sinsero, anto otronan ta mira esaki, anto bo ta reflehá esaki, e diabel e iba ku e awa. Ok, la mi di duna bo un ñapa. Sí, dal bai, dal bai. No ta riba Sabat, pasobra iglesia ta Yes. kuminsá den mi hogar. E ta kuminsá for di mi hogar pa sali bai pafó, anto Sabat mi ta bin yená. Ke Ok, men di, ok. esei mi Awel, kere keda di. pendiente. Ba mira, nos a, nos a lanta un tiki stof kaba, ke men keda pendiente. E dianan ku ta bai bini, bo no por pèrdè nan. Mi ta diskuná bo un yapa den purao. Kòrda bon, nos ta papiando akinanan, nos a bisa fo'i trempan, esun ku bo ta adorá, den su imágen bo ta wòrdu transformá. Ta bèrdat? Su nòmber òf su marka òf su seyo bo ta risibí. Ok? I den e kuadro ei, e seyo òf e marka ku bo risibí ta determiná bo destino final. Ok? So, tende bon ki Hesus ta bisa den Mateo 24, diskibie riba bo papel, mi no tine den e PowerPoint aki, pero diskibie riba bo papel, versíkulo nuebe i versíkulo dies. Ya? Tende bon ki Hesus ta bisa, e ta bisa, E ora ei nan lo entregá boso na tribulashon, mata boso, skucha bon awor, i tur nashon lo odia boso pa motibu di nos ta bai iglesia riba djasabra. Nos ta mir'é? Mi ta bisa pa mi kousa. No, nos ta mira? Pa kousa di mi Amen. nomber. Nos ta mir'é? Ke men di, e asuntu aki ta un asuntu muchu mas ayá. Ora bon, e dianan nos no por ekskluí nan, pero nos tin ku wak ku kada dia nos ta bin bèk riba dje. Kada dia ta representá algu. Kada dia ta testifiká di algu. Ya? Anto, ta p'esei, mi rumannan, nos tin ku komprondé e mandamentu di Sabat den su profundidat. Ya? I nos ta bai wak e pasobra pa bo komprondé marka dje bestia, bo tin ku komprondé seyo di Dios promé. Òf mihó bisá, aan de hand di e komprenshon di e seyo di Dios, bo ta bai komprondé kiko ta marka di e bestia. Ya? So ta importante pa nos tin e kosnan poné na nan lugá korekto, ya? Anto e ora ei pa nos por vòlg tur kos a pie de la letra i tin tur kos na nan puesto, ya? Apropiá, adekuá nan puesto korekto. Ok? Nunka mi no konosé bo, laga nos bula sigui move pa nos wak kiko mas, mi sa kuantu tempu mas nos a keda kuné. Papia ku mi, ya? Nos a dal den nuebor, pero nos por verleng e dies minuut o mas. Te mitar e Nuebor. nos a sera ègt ègt mitar e Paso. dies. Bo? Ah, nos no tin mester ni sera mitar e dies. Mi tin gana di laga bosan ku suku na boka pa Eh, mañan eh, nos no, despierta. no, ban serio ki pa nan si mi ruman. Es, Ok. ok, dis un pidaso mas, bon? Bon, pa nos dis kabi sera e pida aki anto mañan Dios ke nos ta sigui ke e sobra. Skuch'é bon, e úniko marka visibel, ya, di kiko? Di identifikashon di Dios su yunan. Ya, Hesus a but'é kla. Wak, nos a papia awor ei di e seyo di Dios komo e Spiritu Santu, ya, e ta e señal, um, wak ta ken? Hans La Rondel a bisa nos awor ei ku e seyo ei ta e seyo spiritual di e Spiritu Santu. Tòg? Ora ku e Spiritu Santu ta den bo bida, mi no por mira su presensia, ya, pero mi por mira si e efekto ke ta hasi den bo. Ya? So e ora ei, kiko ta e efekto ku e Spiritu Santu ta hasi den bo ku Dios por identifiká bo komo su yu? Wak bon. Juan kapítulo diestres versíkulo 35. Hesus di, Na esaki tur hende lo sa ku boso ta mi disipel. Nos ta mir'é? Kiben ora nos parafraseá e versíkulo akí, ya, e versíkulo akí ta bisa asina akí, N'esaki mi disipelnan ta identifikabel. Anto e karakterístika striking, ya, e kos, e kos ku ta, ku ta sobresalí, e kos ku ta marka e diferensia, Hesus di, ta si boso tin amor un pa otro. Amen. Ya? Rumannan, e estudio aki e ta bai ta hopi profundo. Ya? So, amor ta e, amor ta e, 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 kon nos ta bisa? E marka visibel. Ya? Pasobra ta esaki ta e karakter di Dios. So ta p'esei, ora ku bo adorá Dios, bo ta wòrdu transformá den su imágen. Ya? Bo ta risibí di su karakter. Beibel ta bisa den Juan, un Juan kapítulo kuater versíkulo ocho, ya? Stimánan, laga nos stima otro, pasobra amor ta bin di Dios. Esun ku no ta stima, e no konosé Dios, tampoko Dios no konosé. Dikon? Pasobra Dios ta amor. Esei ta su karakter. Esei ta identifiká bo, ya, òf bo por identifiká, Dios por iden. Ta p'esei e fruta di spiritu e mester kuminsá ku amor. Pasobra esei ta e karakterístika striking, ya, i tur e otro konan ku ta sigui den e fruta di spiritu, nan ta e byproductsnan, nan ta e kosnan ku e e e e promé kos ei ta bin. Ta p'esei ta yam'é fruta tambe. Bo sa e ta manera, laga nos bisa amor ta e fruta i e otro kosnan ta e otro, ah, ta tur e onderdeelnan ku tin den e fruta. Ma laga nos bisa, ki ki fruta nos gusta? Papaya, patia, ya? Nos tin pipita, nos tin e e e e e e karni di e fruta, nos tin e kaska, nos tin e parti blanku di dje, ah, pero tur e kos ei ta patia, e ta forma patia, ya? E fruta di spiritu, Pablo ta bisa, e ta amor. Esei ta e fruta di spiritu, anto e konan ku ta sigui, ya, tur ta e bijproduktonan di amor. Pa bo tin pasenshi, bo mester tin amor. Pa bo ta mansu, bo mester tin amor. Nan ta bijproduktonan di amor, ya. Anto Hesus ta bisa, Su yunan ta identifikabel, ya, òf su disipelnan ta identifikabel na e karakterístika aki. Ya? Promé Juan kapítulo tres versíkulo shete i ocho. Wak bon, Yu chikitunan, no laga ni un hende gaña boso. Esun ku ta praktiká hustisia ta hustu meskos ku e ta hustu. Nos ta bin mañan riba dje. Pero skucha bon versíkulo ocho, Esun ku ta praktiká piká ta di diabel. Mira, ke men ku otro palabra esaki ta e opposite, e tegenovergestelde di e kos. Ya ku bo ta praktiká hustisia, bo ta pertenesé na Dios. Pero si bo ta praktiká piká, bo ta pertenesé na diabel. Bo ta propiedat di diabel. Bo ta pertenensia di diabel. Ya? Pasobra diabel a hasi piká for di prinsipio. E Yu di Dios a paresé p'e propósito aki, p'e destruí e obranan di diabel. Promé Juan kapítulo tres versíkulo dies. Na esaki e yunan di Dios i e yunan di diabel ta konosí. Ku otro palabra, n'esaki por identifiká tantu e yunan di Dios i e yunan di diabel. Esun ku no ta praktiká hustisia no ta di Dios, e no ta propiedat di Dios, e no ta pertenesé na Dios. Dikon? E no por praktiká hustisia si e spiritu di Dios no ta den dje. Ya? Anto e ta bisa, Ni esun ku no ta stima su ruman. Mi ta bai mustra bo mañan ku Dios ke, e asuntu di praktikamentu di hustisia aki, ya, e ta e ta estrechamente konektá ku amor. Ya? Ke men di tin e amor di Dios ta wòrdu ekspresá den aktonan di hustisia. Mi ta bai mustra bo mañan ku Dios ke. Oke? Anto awor mi ta bai kaba ku esaki. Wak e, wak e sita aki. Wak? Bo ke papia di seyo di Dios, ya? Mi rumannan, e sita aki e ta straight forward. Ya? Ke men di, tur e konan por ta ku Hermana White a menshoná, tur e kosnan ku Beibel a menshoná, tur ta bin kaba aki den. Ya? Ke men bo por bisa, E sita aki e ta e ta e ta e ta e ta e ta resumí tur e otro konan ku hermana White a papia over di e seyo di Dios. Ya, nos a kabi mira awoi, esun ku vense e mundu, e karni i diabel, nan ta faboritonan pa risibí e seyo di Dios riba nan frenta. Ya? Pero awor, wak kiko e ta bisa akinan den e sita aki. Ok? Sorry, m'a primi koi loko aki. Ya, wak ki e ta bisa den e sita aki. E ta bisa, Un hende lese pa nos pa nos kaba. Ku stem fuerte. Señor Elena White aki? Sí. Amor ta Amor ta expresá den obedensia, i amor perfecto ta kore ku tur miedu. Esnan ku ta stima Dios tin e seyo di Dios riba nan frenta i ta obra i ta obra e obranan di Dios. Esnan ku ta stima Dios tin e seyo di Dios riba nan frenta Nos i ta ta mira? obra e obranan di Dios. E kos aki ta striking. Ke men di, Awenochi pa nos por konkluí e parti aki. Di tur kos ku nos por a papia awenochi, mi rumannan stimá, loke ku ta identifiká nos komo propiedat di Dios ta e amor aki. Dios ta amor, i tur ku ta den Kristu, tur ta manifestá e amor aki. Ya? Anto, awe nos no a papia over di Sabat, pero mi ta bai primintí bo ku mañan ku Dios ke, nos ta bai delf diep den dje. Anto bo ta bai mira ku lokual ku nos ta papiando aki nanan awe nochi, ya, e ta bai hala mara mañan ku Dios ke i den e dianan otro ku ta mi beurt pa papia. So kisas tin otro hendenan tambe ku por ta lo enfatisá kisas riba e mensahe di e terser angel, ya. Pero pa loke ta ami, mi ta bai delf diep den e kos aki, paso esnan ku ta stima Dios, anto ku ora bon, n'e momento ku un hende ta stima Dios, ta imposibel p'e keda sin stima su próhimo. Amen. Ya? Ke men di próhimo tambe ta inkluí, na mi bis'é asina aki, esnan ku ta stima Dios i nan próhimo tin e seyo di Dios riba nan frenta. Bo a mira? Ke men di e seyo aki, mi rumannan, e no ta un señal visibel ku hende ta mira, no, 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 sino mas bien hende ta mira na e manera kon bo ta deal ku hendenan ku ta rondoi bo, hende ta mira e e e e e e karakter ku bo ta manifestá, ya? Anto mi ta bai mustra bo ku e mensahe aki di e terser angel aki, hopi bia ora nos ta papia nos ta bisa mester bai predik'é, mester bai predik'é, kisas mañan ku Dios ke mi ta bai mustra bo kon e sierva di Señor, enton mi ta kere Bijbel tambe, t'esei Bijbel ke komuniká na nos kon e mensahe aki tin ku bai wòrdu prediká. Ok? Anto bo ta bai komprondé a base di loke nos a papia awenochi, a base di e sita aki, bo ta bai komprondé henteramente un otro asuntu di henter e e konaki. Ya? Esnan ku ta stima Dios, ya, amor ta fruta di spiritu. Ke men di si un hende ta stima, e ta duna evidensia palpabel ku e spiritu di Dios tin kontrol di su bida. Ya, e spiritu di Dios e seyo invisibel. Pero e karakter di Dios ta e seyo òf e marka visibel. Ok, skuch'é bon. E seyo di Dios, oh sorry, seyo ta tantu e instrument komo e kos ke ta laga atras, e marka ke ta laga atras. Den e kaso aki, e spiritu santu di Dios ta e instrument ku ta seya. Ya? I loke ke ta imprimí den hende ta e karakter di Dios, e amor aki. Ok? So, e di tres angel awenochi ta yamando bo pa identifiká bo mes. Ku ken abo ta identifiká bo mes awenochi? Esun ku no tin e spiritu di Kristu, e no ta pertenesé na Kristu. Ya? Ku Dios bendishoná nos awenochi rikamente. Warda bo, warda bo tekstnan pa mañan ku Dios ke, bute papel ei para apart pa mañan ku Dios ke, bo bo por yega hañ'é mesora. Anto asina ei ku bo por sigui vòlg e estudio aki segun nos ta sigui bai mas profundo den e mensahe aki. Ya? Ku Dios bendishoná kada un di boso ku a partisipá awe nochi i mi ta spera ku e estudio aki e tabata kla i si tin pregunta òf si tin kualke ko ku no a wòrdu komprondé nos por mi no sa ku ta awe nochi òf ta mañan ku Dios ke. Ora nos ora yega sta Nos ora nos yega. entra ya. Um, Steven, bo ta ei? Sí, mi dei. Um, nos ta, kiko nos ta hasi? E quiz awe of nos ta pasa e quiz pa mañan? Mi sa ke rumana mes ke, tambe. Ya, leo, aki ya tin nueve ora diesnuebe. Yes, Bo that's hasi why. mañan, sep. Nos por Mi hasi kere mañan. mañan, Dios ke lo ta hopi mas mihó. Bo. Sí, mente nan ta fresco, aki tu kos ku awor o Sí. presente bai bezink, bai sak, Juist. Yes. tota mente. Okay. Dus, anto di mes e handout, mi rumannan, mañan, e ora ei lo mi share. San den je nechi nechi den bosan WhatsApp. Ke men di e kos ta bai ta on. Mi ruman Papu danki e tema ta ta tremendo nos a keda den suspenso. Ma ya nos a kabe wak ta kiko kos ta bira. Juist. Amen. Papu, papu, ta sera ku orashon? Ah, Ora ta bai, tin bai. pregunta, ta tin preguntanan? Nos por puntra ku tin pregunta promé nos sera ku orashon. Nos tin dies minuut mas. Tin pregunta? Si no tin pregunta ora e papu nos ta sera ku orashon. Anto ora nos tin. Laga nos resa. Ja. Ja, nos ta resa. Nos amante Dios, danki Señor pa e momento ku bo a brinda nos, ku nos por a den tur trankilidat, nos por a studia bo Palabra Santo awenochi. Mi Tata di amor, nos sa ku bo ta up to something. Bo ta hibando nos un kaminda den e studio aki, na lokual ku abo ke pa nos komprondé, Señor. Nos ta yegando tiki tiki den e tempunan kaminda ku nos tin ku konfirmá nos fe den bo i nos sa ku esaki no ta asina leu. E señalnan ta indiká ku tur kos ta trai porta. I den e kuadro ei, Señor, awenochi un kos nos ta pidi bo, duna nos di bo Spiritu, pa asina ei ku nos por ta identifikabel pa bo. I mas ainda, Señor, pidiendo bo di bo Spiritu, nos ke roga bo, Señor, tambe pone bo amor den nos. Asina, o Señor, a traves di un bida, Señor, di fe ku ta obra pa amor i ku ta ekspresá su mes den obedensia kontinuo i obedensia strikto na bo boluntat, nos por demostrá, Señor, unda ku nos ta i unda ku nos yega, ku nos tin bo seyo riba nos i ku, Señor, nos ta pertenesé na bo. Amen. Sí, Señor. Bendicioná kada ruman ku awenochi tabata huntu ku nos i guia kada un di nos, Señor. Asina ei ku nos por alfarero i permití abo pa moldia nos, pa forma nos den bo imágen i bo semehansa. I ku pronto, Señor, Mira, esaki ta nos Dios riba ken nos a spera. Esaki ta e Señor riba ken nos a spera. Duna nos un dushi anochi. I Señor, despedí di nos awor ku bo pas i ku bo bendishon. Ta nos pidimentu den e nòmber di Hesus. Amèn, Señor. Amèn. Amèn. Bon, rumannan, felis anochi. Papu, danki p'e parti. Pasa bon anochi. Pasa un Bueno, felis anochi. bon Te mañan nochi, ku Dios kier. blessings. Amèn. Mi ta Gloria na stop. Dios, ruman. Pasa bon anochi. Doei.